Dek reng mulya Bapak Suhud alias Kanjeng Doso. Ndek dadi saya nomor 4. Kang Mas, bila engak rasa nada junan dalem sayang, engak bektona dan kaula erom-rom sarang panjenengan Kang Mas. Manabi panjenengan Kang Mas, rida dan kaula rida pada tisa nomor 4 Kang Mas. Kak, Pikiran dan kaula engak terus dak panjenengan Kang Mas. Kaburuna dan kaula along polonga Kang Mas. kene ka ongkuan apa jeng si batu tiempak Yongkuan kok mil masa jongo cuamin. tolos panjenengan lagi baka batam Lagi riak rapi nama masa mil Kang Mas. Apolonga tapi salah sayang. Mak ganda panjenengan salerana cek terana dan kaula along polonga Kanjeng Doso lah cocok mengagere kaji satonyo satuju kaula satuju mircek satonyo dari perak ke jeng dalam ate kakila sayang asongotan tambah para juga Kang Mas lamangkana jeng mon areng asongotan lagi nyaman jeng asongot ebena elonga keng tak ngakui janggu panjenengan ejang kemah Cocok. Kanjeng ring Doso. sepato ireng Kang Mas tekaula toroti Kang Mas Kanjeng Doso kalambu nama ikaratin Kang Mas tiang ngilam ikatere ireng ongkoi dan kaula Kang Mas Kanjeng Doso mana panika sulayenina kabadaka dinto Kang Mas sayang bila nangale kakila panjenengan soran Kang Mas kakila ban kaula kakila Kang Mas sayang bermarasana Kang Mas sulai limon setim sareng kinan telum tinaju bermako besana Kanjeng Doso sulai limon kelu sareng junan telum Kang Mas nyaman tantangan tinaju dua ketelan Kang Mas ngireng ongkoi dan kaulo sayang ongkuan ongku napa jeng ngalah pao nambi teman sengarundung make patek ke Kang Mas pokok kau Kanjeng Doso ngalah sama najel nonduk make
dosa sayang. Kadung emang jatnya andi kare eman kang mas senga andi sakalan kang mas kare eman kang andi reng lake. Tina cu Apa mil masih pun berombaran juk berombaran mil nyatana ratina genteng mil. apa paserang ucap kancing nosa jumbo bila asongot tina juk Songot mil Kancing makelia nos. kang kok mil. mon kancing nosa cet asongoten tina juk Ngireng pona kang mas asayangaten kaula kang mas awesaten kaula kang mas. bagus Dina bulan senyampangan nyempang lorong mak banyak olar sayang. Dina kaula kanjeng dosa nak posangan bila mikir jarak tak kelar kang mas. Ireng pak kapong rapi-rapi mak ngabesaki panjenengan kang mas. Nunduk paton ongak paton sapa oreng kang mas tak kilem tuan muda apolo ngaten kaula kak suhun. Nagalero bana kang mas jet kakila tarapi kaula tarapi ring lake kang mas bu kampung saru kadung emang kare nyitung kang masa umuran pari nyitung panjenengan sorak eka andi kak mas. Astaga mil arapang kok mulai kelak posang mak tak baengan ben mbok namil. Cina cu benih kuncung mak tak ingat panjenengan capok kanjing dosa pas aumbo posang pas adunan sekalian Irasana kok mau tak teka tak rida sing kok mil kadung eka posang ben sing kok mil. semungkin kadinto kanjing dosa punya tuan cu Pas marena berumah mil kok ora tak Dikan kuat kon mil. panjenengan pas berpanarema pola mek datang kanjing dosa jeung Yang kok tak kuat nih sermil lah deka jeung berumah mil datang kanjing dosa didateng kelak pinterak ngaton mil tina mayung kok lakaso mil tedunga boleh kok mil si kok berkira ya mil kok